Somos de madera y metal, teclas, cuerdas, mazos también. Son para hacer muchos sonidos, 1, 2, 3, 1 y 2. Somos muchos miranos, pandereta y contrabajo, violín, tuba, acordeón, clavecín y el tambor. Plastideas, instrumentos musicales. Likes woodpecker. Kawasaki!
Лёва грузовичок, любознательный, веселый, разноцветные детальки в кузове везет. Лёва грузовичок к нам с тобой приехал снова, с нами новую машинку Лёва соберет.